Singakaboni, singakafiki, but yena afike kucala sibonele. Uyasivikela, haleluya. Kusho ukuthi uNkulunkulu nathi. Noma thina singamfuni, yena uyasifuna. Haleluya. Kuningi lokwenzekalayo emhlabeni. But uma yena angavumi, hayi cha. Ngisho nalelo sebathitshela ukuthi kungaze kufike thina. But lo mhlaba engimuhlabela ukuthi yena uyasinxusela. Yena uyasithwala, yena uyasivikela. Haleluya. Bazalwane, ngifuna kusho ukuthi a week before last or last week, ingqondo yami ayisafuna ibala kahle. Bangene bosidlala endlini bayi-3. Ngifuna kusho lokho ukuthi uma kunaNkulunkulu, lokho kwabosidlala ndokuxoxela, but uma kunaNkulunkulu endlini, kwaphinde kwabuya ne-memory yami yokuthi lokho ukuthi angikajwayeleki, but angisimuntu emona ukuthi abantu ngiyabavumela bede endlini. Bangena bozidlani bayi-3. Imagine ngidobendani mina mase bafikile, and lokuthi vele bafuna kungena, angeke ubaphikise, vele bayafuna. Noma sebeva ukuthi senivukile, mara lokhu bafuna kungena. So ngifuna kusho ukuthi isandla saNkulunkulu masehlile, sehlele empilweni yakho, ungasithathi for granted, ubone ngathi kumbe wena ungcono. Isandla saNkulunkulu mangabe sesibosona, sesifuna kukumbonye. Bafikile. Sihlala siva abantu basho ama-testimony athi base bangibambile ngesibhamu but abakangidubuli. Akusijoke ukuthi uNkulunkulu uyasinxusela and uNkulunkulu uyasivikela. Lethi nje yena ufuna ukukhomba ukuthi bekukhona lokhu kusale sekumhuzuko. Njengoba iBhayibheli lisho ukuthi bangene emlilweni but azange bashe. Bazobe kufuna kusho ukuthi siyangena emlilweni. Singena emlilweni wenhlupheko but siphume si-right. Singene emlilweni wetingoti but siphume thina si-right. Hhayi ukuthi asifiki. So uma ngabe ukuthi sesifikile lapha emlilweni, ungabe sewuthi lo Nkulunkulu kanti unjani. But kunaloko ukuthi, Nkosi, mina ngifuna kubona amandla akho, haleluya. And ngiyacabanga ngale ndlela le movement le yendekile lapha nje, lihishihishi. Angicabanga ukuthi na one day bangafisa kubuya, baphinde futhi bathi siphinde sibuyele, because isandla saNkulunkulu sikhona egameni likaJesu. Ngiyabonga. Haleluya bazalwane. Amen. Ngiyabonga mfundisi na mfundisi Makamo. Mfundisi Makamo wangithandazela naphila namfundisi, bese ngaya esikolweni, bathi ngahlanda ngaphila ngo-5:30. Sesincabile umculele ingoma yami. God, God is God. Bless your name. We lay our and worship. Oh, glorious God. We praise your name. We lay, we lay, we lay our crowns. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our and worship you. Worship. Hallelujah. The Bible ithi teach them when you are still young so that nabakhula bangasuka esandleni sasimakade. Amen. Amen. Let all the Sunday school learn very much from Simphiwe over there. Amen. Haleluya bazalwane. Ngithanda kubingelela libandla lonke. Amen. Amen. Ngithanda kubingelela libandla lonke. Amen. Ya, lo amen ebengimdzinga. Ngimbonile uNkulunkulu ahamba nami. Ngithi uma ngihlabelela lo mhlabeleli, hayi ngisho nangempela ngithi ngimbonile ehamba nami. Ngisesekhona endzaweni yasesibhedlela 2 weeks back, bengisesibhedlela. Bazalwane, ngithemba ukuthi ngabe ningcwabile, amen. Kepha ngemusa waNkulunkulu kwaba kuhle namhla ngikhona ebandleni, amen. uNkulunkulu ungilwele kakhulu. Ngithande futhi nekubonga umntwana wami presence. Presence ungisindisile bazalwane, bengifile. Kepha ngiyabonga. Ngibonge nebazalwane nabakhonile kungithwala bathi nabeva ukuthi ngisesibhedlela. Bangithwala ngemithandazo bazalwane, amen. Ngithanda ukubonga nemfundisi. Ngiyathemba ukuthi uma abona nalakubonile ukhonile kungithwala naye ngemthandazo, amen. Namhla ngibita ligama laNkulunkulu ngime phambi kwenu ngesibindzi. Ayikuthi tinyembeti tebuhlungu leti bazalwane, amen. Tinyembeti tenjabulo. Kuthi nami angati ukuthi ngiphunyuke kanjani. Namanje ngisamangele bazalwane, amen. Ngisamangele. Uyabona lento lebeyinteke empilweni yami? Ngabe ngifile. Bathi ngibonga uNkulunkulu, ngibonga amandla esiphambano. Labanye ngibasherele bazalwane, amen. Kepha kunjalo nje angeke ngichaze kabanti laphambili, amen. Kepha ngithi ngibonga musa waNkulunkulu cause ngigcine sekutholakala netifo letitsite emthimbeni, amen. Kepha uNkulunkulu waba muhle walula sandla sakhe ngicela ngibuyela kadoctor. Dokotela wathi hayi umehluko ngiyawubona ngicela uqhubeke ne-medication yakho amen. Ngiyethemba ukuthi uma ngiya futhi cause ngisatohamba ama-check-ups bazalwane amen. Ngiyethemba ukuthi uma ngiya mhla ka-14 14 April ngiyabuyela futhi ngiyethemba ukuthi lesifo sitobe sesingekho amen bazalwane cause dokotela ungithole ukuthi ngine-low blood but bengingayeki i-low blood bengingayeki vele inkinga yengazi kepha ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungisithile sengiyadada ukuthi okay isifo lesingigula ngemtimbeni ngine-low blood but kuhamba kwesikhathi ngiyethemba ukuthi i-low blood ayisiyo yami as from today iyaphuma i-low blood emtimbeni wami amen bazalwane amen. Haleluya bazalwane. Mina phambi kwenu bazalwane ngiyangibona namhla angisikahle nje vele empilweni yami etoko nga-apostoli ukuthi itolo bengite kuto enkonzweni yabomake besengigezile bazalwane sengilungisile konke sevele ngitimisele ukuthi sengiyaphuma ekhaya Nangumasesi waqaleka nakule ngodi le avele wayithola bazalwane akasahlali aright empilweni yakhe instead nje mangithi ngezwa mntwana ngimemeta ngaphandle ngisageza amatinyo wathi mama phuthuma nangumasesi lana soyenza letinye tinto la ngathi nkosi wena unami ngiside ngathatha amandla nje kwamfundisi kanjasho athi bazalwane imandla ayasebenza ngawathatha la mandi ngadiklayina yonke imoya lemibi ngamnathisa ngamthandazela nami ngathi uma ngimthandazelile ngathi hayi nkosi lo umkhamandla lo wami nkosi ngesikhathi sakho sathana ngeke kuyenteke kimi ngoba nami ngiyalwentimisela ukuthi ngesontweni mana kulungile-ke ngoba uthi usuyangilinga kodwa kulungile ngathi leso sikhathi leso mfundisi sekubona ukuthi bazalwane sekumatima Ngile nami musa mntwanami athi mama sengiyanishiya ngiyahamba ngathi angeke uzuhambe mfanami wena wami ngacela mfundisi ngashaya call back masipidi ngathi make nomvula ngathi babe nangumasesi la so ngiguqulela tika sengigezise ngilungise ukuthi ngitenkonzweni yabomake bazalwane manje-ke ngale ndlela leyo ngathi ngisathi ngihleti nangisesi wakhe ethandekile naye sisu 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 uyahlahla angisathi nje kusefuna ngenteni naye Ngamthandazela manje bazalwane ngamnika musa futhi ngadecline le moya lemibi angikalali bazalwane sokusela solo kwaza kwayitolo uyaphuma mntwana ngihamba naye uya ethoyilethi solo ngihamba naye nanyalo nje ngiste lungile bantu bami ngithwaleni nihambeni ekliniki uNkulunkulu utonipha amandla nihambeni ngoba nyalo kunetifo letiningi emtimbeni ngiyabonga sesipresident ngale ndlela uchaza ngayo ukuthi ngowuyile esibhedlela ngoba mina bengithi phone share ngithi phone bazalwane mina semajeke sekusho kona ngathi hambani nibalekele emakliniki nami nangibona abantu abami ngagula futhi uzwazimakele ogula hamba uyocheka ngacheka konke tifo emtimbeni wami bazalwane ngoba sifo siyabhaca bazalwane ngihamba naso sona mina ngibone ngathi ngisidudla ngiseyi. Kubhacile bazalwane, ngite kutonibonga nonke madivayini lamahle. Le veki takho-ke ngiyanijoyina shame ngiyabonga. Amen. Praise the Lord. Ngiyathandwa ndingubani obayethe oh ngiyathandwa ke ngiyathandwa ngingubani ke Get you.